Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suatu perkara penting untuk kita lakukan sebagai persiapan kita menyambut bulan Ramadan yang mulia ini ialah mempelajari ibadah puasa itu, kerana mengetahui ataupun berilmu tentang suatu ibadah adalah perkara yang dituntut agar ibadah itu ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah dalam kitab sahihnya ada memuatkan satu tajuk yang berjudul Al-Ilmu Qabla Al-Qawl Wal-Amal, berilmu sebelum berkata-kata dan beramal. Beliau rahimahullah membawakan dalil dalam surah Muhammad ayat 19, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Maka ketahuilah bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan beristighfarlah, mohonlah ampunan dari dosa-dosa. Dalam ayat yang mulia ini Allah memulakan perintahnya dengan perintah berilmu. Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah menyatakan, man faraqad dalil dhalla as-sabil wa la dalila illa bima jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesiapa yang tidak ada dalil, maka sesatlah jalannya, dan tidak ada dalil yang sahih, yang benar, kecuali dengan apa yang didatangkan, disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berkenaan ibadah puasa ini, seorang muslim perlu mengetahui 4 perkara. Yang pertama, mengetahui tentang fadailus siyam, keutamaan-keutamaan puasa. Dengan mengetahui keutamaan-keutamaan puasa, tentulah kita memiliki dorongan dan semangat yang kuat dalam menunaikan ibadah puasa. Di antara keutamaan ibadah puasa ini, seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan iman dan penuh pengharapan kepada Allah, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Kedua, mengetahui tentang hikamus siyam, tentang hikmah-hikmah puasa. Dengan mengetahui hikmah-hikmah puasa, kita benar-benar memahami tujuan dan maksud dari Allah Subhanahu wa taala dalam mensyariatkan ibadah puasa. Di antara hikmah besar ibadah puasa ini adalah untuk meraih darajat takwa yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang telah diwajibkan ke atas orang-orang terdahulu sebelum kamu, mudah-mudahan kamu bertakwa. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga ialah mengetahui tentang ahkamus siyam, hukum-hukum puasa.
dengan mengetahui hukum-hukum puasa, kita faham sah ataupun tidaknya ibadah puasa itu. Seperti kita perlu mengetahui tentang rukun-rukun puasa, syarat-syarat puasa, perkara-perkara yang membatalkan puasa dan yang seumpamanya. Yang ketiga, mengetahui tentang adabus siyam, adab-adab berpuasa. Dengan mengetahui adab-adab berpuasa, maka kita akan meraih pahala yang sempurna dan tidak akan hilang atau berkurangan pahala kita. Di antara adab puasa seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa as-siyam min al-akli wasyurbi, wa innama as-siyam min al-lagwi war-rafas." Bukanlah puasa itu hanya sekadar menahan dari makan dan minum sahaja, akan tetapi puasa itu juga adalah menahan daripada perkataan-perkataan yang sia-sia dan perkataan-perkataan yang keji. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mempelajari ibadah ataupun agama ini merupakan suatu kebaikan dan suatu kebahagiaan yang sebenarnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Sesiapa yang Allah inginkan kebaikan kepadanya, maka Allah akan memberikan kepahaman agama kepadanya. Hadis diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, semua manusia mencita-citakan kebahagiaan, sehingga mereka melakukan apa yang terdaya oleh mereka untuk mencapai kebahagiaan itu. Dan sudah tentu manusia akan bersedih jika hidupnya tidak bahagia. Namun, apakah kebahagiaan yang hakiki yang sebenarnya? Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah di dalam kitabnya Al-Ilmu Fadluhu wa Syarafuhu berkata, kebahagiaan yang hakiki ialah kebahagiaan jiwa, ruh dan hati. Kebahagiaan itu tidak lain adalah kebahagiaan ilmu agama yang bermanfaat dan buah-buahnya, yaitu hasil-hasilnya. Karena itulah kebahagiaan yang abadi dalam semua keadaan. Kebahagiaan ilmulah yang menemani seseorang hamba dalam seluruh perjalanan hidupnya di tiga destinasi: destinasi dunia, destinasi barzakh yakni alam kubur, dan destinasi akhirat. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.